Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Nebɣa ad ndekker aytmaten-nneɣ i lǧemɛa-yi i d-itteddun biḥawlillahi tabaraka wa taɛala, 17 mai 2024, ǧameɛ ttabarruɛat i fa'ida n lmesjid-nneɣ, Mesjid Ṛṛeḥman, Iɣil Ɛeẓẓug. Fa ay aytma, lǧameɛ-yi bac kan ad neɛlem, atan fi mecruɛ hedm wa bina. Yeɛni yettuḥwaǧ lemɛawna mliḥ. Yettuḥwaǧ aytma lemɛawna mliḥ. Bac kan nɛelmet aytma, lǧameɛ Iɣil Ɛeẓẓug, bac kan ad d-fkeɣ i waytmaten-nneɣ kan nneḍra lɛamma, nneḍra lɛamma i lǧameɛ Iɣil Ɛeẓẓug, bac kan neɛlem annu yettwabna-d, yeɛni les années 80, yeɛni d lǧameɛ d aqdim. Walihada aytma, deg dderba-nni n zzelzla-nni i iɛeddan akken akka i yewten deg Bgayet, yeɛni yettwaḍur mliḥ. Fa tusa-yaɣ-d aytma mubacaratan ttaɛlima deg lmudiriya, i wakken ad yettwabelleɛ lmesjid muaqqatan, ass n 18 mars 2021, وذلك حفاظا على أمن وسلامة رواد المسجد، li'annu lmesjid yettwaḍur deg xilla imukan. Ami dayen nessaweḍ les minarets-nni aytma nesseɣli-tent. Les minarets n lǧameɛ nesseɣli-tent. Tayi d la minaret-nni i nesseɣli aytma, attaya yiwet zi-sent tayi. U lǧameɛ yeɛni iḥerrek, iḥerrek lǧameɛ. Walḥemdulillah, yeɛni ur d-xdiment ara deg lweqt-nni n zzelzla, ur d-ɣlint ara, yeɛni ur d-xdiment ara danger. Tayi d tamezwart. U l'adan aytma ataya nexdem juste la barre kan dayi. Akkayi, maḥlat kan akka ad yili l'adan. Ur ɛlay ara mliḥ akkayi les minarets ɣlint i wakken, yeɛni i waytmaten-nneɣ imezdaɣ merra i yellan dayi, sawa deg Ṛemla neɣ deg Iɣil Ɛeẓẓug, xaṣṣatan wiyakken i yellan ar lǧiha akin amaṭi, ur ɣ-d-ssalen ara, li'annu les minarets ɣlint, yeɛni nessefhem-iten-d akka annect-a. Ti d la minaret wis snat, ti d la minaret wis snat, yeɛni i yeɣlin daɣen, nesseɣli-tt. Lḥemdulillah, bac yeɛni ur texdem ara lmaḍerra. Fa umbeɛd deg lweqt-nni aytma asmi i yettwabelleɛ, usan-d ṣṣḥabi n CTC, ẓran, ufan xilla imukan i llan ttwaḍurren deg lǧameɛ. Même lǧameɛ iḥerrek mliḥ. Lǧameɛ aytma-yi, lǧameɛ iḥerrek mliḥ. Llan xilla imukan belɛen-aɣ-ten, belɛen-aɣ sin ṣṣufuf imezwura, waḥid d lmiḥrab, rnan belɛen-aɣ premier étage, i yellan yettwaḍur mliḥ, u tura premier étage iqqel même la dalle-ines tura, autrement tḥerrek mliḥ la dalle-nni, ttekcamen-d waman xilla imukan dinna, tečča, teswa aman dinna, ami dayen la dalle-nni teqqel tetteɣlay-d. Amkan-nni nbelɛ-it, d lmustaḥil ad iẓẓal yiwen dinna. Fa amkan-nni ibeddu itteɣlay-d aytma, u xilla imukan yeɛni yellan ttwaḍurren deg lǧameɛ-agi. D acu i d zzyada ara d-yilin i lǧameɛ-agi? Nesɛa tawsiɛa, nesɛa la cour-nni i yellan ar zdat, deffir lmiḥrab, annu ncallah ad iwesseɛ lǧameɛ-agi. Tayi d lmisaḥa n lmesjid ar zdat, ataya wayi d lmiḥrab. Wayi d lmiḥrab. Asmi ara ad iwesseɛ lmesjid, ncallah, ad iqqel ami dayen dayi. Lmiḥrab ad d-yas da, deg ccuka. Lmiḥrab ad d-yas deg ccuka, iwacu lǧameɛ ad yettwaqbel direct. Waya akken tɛelmem, sufella-yas d l'Eternit. Ncallah ad iwesseɛ, u dayi nesɛa lmecruɛ deg ṣṣuṣul dayini. Nesɛa laqsam lmadrasiya, dinint waḥed rebɛa neɣ setta laqsam dayini. Ad qqaren zi-sent lwacul. U lǧameɛ, ncallah, ad iwesseɛ, même iwsawen daɣen, premier étage, ad iwesseɛ, ncallah. Parce que akken i teɛlmem aytma lǧameɛ n Iɣil Ɛeẓẓug, Allah ibarek, ayen i yettawi taẓallit lǧumuɛa, ṣalat lǧumuɛa, ayen i yettawi deg berra, kter ayen i yettawi deg lǧameɛ. Deg berra, yeɛni, yettbelliɛ. Yettawi akter n 2000 muṣellin. Même lxalat aytma, akken i s-qqaren, sɛant azewwaq-ayi kan. Azewwaq-ayi kan, yeɛni, ur sen-d-ikfi ara, drus maḍi. Fa partagez-mi aytma la vidéo-yi, ad ibarek Rebbi zi-wen. Partagez-mi la vidéo-yini, الدال على الخير كفاعله. Partagez-mi aytma, ad taweḍ ar lmuḥsinin, bac ad ɛelmen aytma s lḥala n lǧameɛ n Iɣil Ɛeẓẓug. Fa aytma, ncallah, lǧameɛ-yi ad iqqel d lmanara, ad iqqel d tacemmaɛt, akken i tettwalim, yeɛni, deg les photos-ines, amek ara ad iqqel. Allah ibarek, anta ya xilla les photos. D waya i d lmecruɛ-ines, amek ara ad iqqel, ncallah. Fa akum-d-ǧǧeɣ aytma numéro n, amek i s-qqaren, le compte n lǧemɛiyya ddiniya, lǧameɛ Iɣil Ɛeẓẓug, akum-t-id-markiɣ. Ataya, akken i tettwalim. D waya i numéro-ines, i wiyakken i yebɣan ad d-ittberrɛen, yeɛni xariǧ lwilaya, neɣ xatta xariǧ n Lezzayer, wiyakken i yebɣan ad d-ittberrɛen. Fa ajrukum ɛala Allah, ay aytma. Axxam n Rebbi d lmecruɛ Mačči dagi ddunit, d lmecruɛ ixeddem-it yiwen i laxert-is. Fa yeqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, win ara d-ibennun axxam i Ṛebbi, ad s-d-ibennu Ṛebbi axxam deg lǧennet. من بنى لله بيتا بنى له بيتا في الجنة. Tumma ay aytma, lǧameɛ i ɣ-laɛẓuy bac ad smektaɣ xilla waytmaten-nneɣ, ur teqqim ara deg ṣṣalat kan. Ssenfɛen zi-s xilla waytmaten-nneɣ, wa kum-d-smektiɣ ay aytma. Deg lweqt asmi i llan rɣan kra imukan dagi Bgayet dayni, lmesjid i ɣ-laɛẓuy من بين المساجد السباقة i llan ɛawnen, من بينهم ad kum-d-smektiɣ Iberbacen. Nexdem ttaḍamun, nejmeɛ-d akken i s-qqaren, ayen i yellan d lxir, d ddwa, d aman, d lmakla, ikil, d tẓwari, ila axir, nessaweḍ-itent i waytmaten-nneɣ Iberbacen. Nessaweḍ kadalik i waytmaten-nneɣ i yellan deg leǧwayeh-ayi n Buxlifa, waɛd n rebɛa n tuddar dinna. D aya deg lǧameɛ-nneɣ ay aytma, ssenfɛen xilla waytmaten-nneɣ, cak mi ara d-ilḥeq lɛid ameqqran. Nesserbay ikraren. Qufat Ramaḍan ay aytma, Allah ibarek dayni. Cak mi ara d-ilḥeq Remḍan, sfayaden aytmaten-nneɣ di qufat Ramaḍan. Nexdem yiwen useggas kadalik deg ccetwa, nejmeɛ-d lqecc, nejmeɛ-d ẓẓewrat, nejmeɛ-d ṣṣebbat, lqecc i lxalat, imeẓyanen, imɣaren, timɣarin, irgazen, ila axirihi, chauffage, nwi-ten même nplasi-yasen, yeɛni kra waytmaten-nneɣ ur yesɛan ara, fa nserba-ten aytma deg ccetwa, fa lǧameɛ aytma i ɣ-laɛẓuy, lǧameɛ aytma, d lǧameɛ i yellan ssenfɛen zi-s xilla waytmaten-nneɣ. Tura, d lweqt anda ay aytmaten-nneɣ ara d-isenfeɛ zi-wen, d lweqt anda ara ten-nɛawen, d lweqt anda ara ten-daɛem, ncallah, i wakken, ncallah, ad d-ibedd, ويكون في أحلى حلة, ncallah. Nesɛa ttiqa ay aytma d tameqqrant zi-wen, wa s imezdaɣ i ɣ-laɛẓuy, ncallah, وأسأل الله عز وجل i wakken ad aɣ-iweffeq, wa ad iweffeq lǧemɛiyya ddiniya, i wakken ad yettwabnu lǧameɛ-ini, wa ad yili di lqibla d lmanara i yimselmen. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ur shut ara ay aytma, partajim la vidéo-ini i wakken ad telḥeq ɣer lmuḥsinin. فالدال على الخير كفاعله، وبارك الله فيكم.